Oke guys, ini bawang merah yang sudah saya bakar ya, tapi belum saya kupas. Ini adalah cara mengobati batuk yang tidak mengeluarkan dahak ya. Jadi caranya, ambil bawang merah secukupnya, kemudian bakar hingga gosong di atas api. Ketika sudah gosong, baru kita kupas kulitnya. Nah, setelah kita kupas, boleh kita cuci atau boleh juga langsung kita makan ya. Bisa tambahkan kecap atau langsung saja ya, bisa dipotong-potong dicampur kecap atau langsung saja kita makan. Tapi caranya adalah memakan bawang merah yang sudah dibakar ini ya, harus ketika kita hendak tidur. Mengapa memakannya harus menunggu kita akan tidur? Karena tujuannya adalah ketika kita akan tidur, maka kita kebanyakan tidak akan melakukan makan ya, baik makan baik minum, karena kita akan tidur. Jadi sebelum tidur alangkah baiknya kita makan bawang merah ini. Kita telan, tidak apa-apa, kita makan aja. Boleh dicampur kecap atau langsung saja dikonsumsi ya setelah dibakar. Ada juga yang dengan cara bawang merah dikupas mentah begitu saja terus dimakan. Tapi kalau menurut saya rasanya nggak enak ya, pedas. Jadi caranya kita gunakan bawang merah yang sudah kita bakar dulu ya. Yang hitamnya ini bisa kita kupas, kita bersihkan. Teman-teman pasti tahu lah ya caranya membakar bawang merah ya, di atas api ya. Ini saya tadi sudah melakukannya dan lupa untuk mengambil gambarnya ya, karena saya baru teringat, oh iya ada hal manfaat yang harus dibagikan. Jadi caranya sederhana sekali ya, cukup dibakar dan dikunyah 2-3 siung, lebih banyak lebih bagus. Biasanya ketika batuk yang gatal di tenggorokan dan di dada itu sakit, itu dikarenakan gumpalan-gumpalan bakteri ya, kerak-kerak di dalam rongga kita ini belum keluar. Makanya ketika kita batuk kadang sampai sakit sekali dada ya. Nah, cara mengobatinya adalah dengan memakan bawang merah yang sudah dibakar ini. Keesokan harinya di pagi hari ketika bangun tidur ya, menurut pengalaman saya ya, pagi-pagi ketika bangun tidur, kita mandi atau bangun tidur langsung minum air ya. Nah, biasanya ketika setelah kita minum air, maka maaf nih ya, bukannya jorok, dahak yang ada di leher kita atau di dada kita yang terasa sakit itu, dia akan mencair ya, berwarna hijau, kekental-kentalan gitu akan mencair, dan setiap kita batuk akan ikut keluar. Maka dalam satu hari proses itu terjadi, batuk keluar, maka lama-kelamaan batuk kita berkurang karena kuman bakteri yang berbentuk lendir dahak tadi sudah mencair ya, udah kita keluarkan dari tenggorokan. Nah, jadi silakan teman-teman coba cara ini. Saya dapat cara ini diajarin sama nenek saya ya, waktu saya kecil. Nah, jadi sering saya gunakan cara ini sampai sekarang saya sudah dewasa, bahkan saya sudah punya istri, masih saya gunakan cara ini ketika untuk mengobati batuk orang-orang dewasa. Untuk anak-anak juga aman ya, karena bawang putih ini juga banyak mengandung vitamin dan zat-zat baik ya untuk tubuh. Cuman mungkin anak kecil kan tidak mampu atau tidak mau ya, jadi ya untuk kita orang-orang dewasa lah. Oke, sekian dulu ya teman-teman. Kalau ada yang perlu ditanyakan silahkan tanyakan di komentar. Ini cara mengobati batuk
berdahak ataupun tidak berdahak ya. Seandainya batuk itu berdahak pun, dia akan membantu mempercepat atau memperbanyak mengeluarkan dahak-dahak di dalam rongga tenggorokan kita ya. Jadi yang terasa gatal-gatal itu biasanya akan hilang. Selamat mencoba ya. Saya berbagi tutorial ini karena saya sudah berkali-kali, berulang kali mengalaminya, dan obatnya hanya menggunakan bawang merah ini dicampur dengan kecap. Kalau saya lebih suka langsung seperti ini ya, tapi ketika mau tidur kita makannya. Oke, ini kelihatannya jorok, kotor, tapi bisa kita bersihkan sebelum kita makan. Ini kan udah matang. Oke teman-teman, terima kasih ya.